Nā e te iwi, hei āpōpō ka tū te tauwhāinga Hawaiki Toa tuatahi. Ko te tūrangawaewae mō te kaupapa nei ko Te Wero i te tonga o Tāmaki Makaurau, arā i Manukau. Waimarie tātou i te taenga mai o te kaiwhakahaere i te kaupapa nei, arā o Beez Ngarino Te Waati ki tā tātou pae kōrero e te tuakana e te rangatira, tēnā koe. Tēnā koe Scotty. Nā, pātai tuatahi, nō hea te whakaaro mō tēnei kaupapa Hawaiki Toa? I ahu mai ana tēnei whakaaro mai i ngā iwi taketake I au e kite atu ana tētahi ahurei e mātakitaki ana i runga i te wāhanga o Matariki. Engari e kite atu ana ahau ki Hawaii, kua whakatū he, he pā tūwatawata pēnei ai, ko tā rātou ingoa ko Mata Ihi. I runga i te whakaaro ka, ka, ka whakapuawai atu ana aku nei whakaaro me, me peha atu ana te hanga me te anga whakamua mō tātou te iwi Māori, ā, kia whakatū he, he wāhi kaha mō tātou ki roto i a Poronīhia. Nō reira, he aha te whāinga matua o tēnei kaupapa nei o Hawaiki Toa? Ko te tino whāinga matua, ā, i whakaaro atu ana ahau, ā, i roto i aku nei rautaki, ā, me pēhea ana te anga whakamua mō tātou te iwi Māori kia whakakaha mai atu ana te puku i roto i a mātou nei. Ā, otirā, Ā, kai hea rā te tauā ki roto i a mātou nei, e, kai hea te wāhi whakangungu mō mātou. Ā, nō reira, ka whakatū ana tētahi, ā, raupapa mō mātou, ā, tahi anō ka, ka whakatūtū mai ana tēnei whakaaro o Hawaiki Toa. Nō reira, kaupapa hauora tinana, hauora hinengaro, hauora wairua, hauora ahurea, hauora tikanga Māori, ērā momo āhuatanga katoa kei roto i tēnei kaupapa? Kua whaiwhai haere atu ana i roto i te āhuatanga o te whare tapawhā. Mēnā ka whakatū atu ana me he reo rua ki roto i taua wāhi, kia karanga atu ana ahau i ngā tauā puta noa i a Poronīhia. Ehara noa mō mātou te iwi Māori anake. Mēnā ka noho ana koe ki roto i tēnei wāhi, me whakatū mai tō ringa, haramai ki te whakawero atu ana i a koe ki roto i a Hawaiki Toa. Tēnā koe. Nā, tokohia kei roto i te te kaupapa nei āpōpō, te tuatahi o ngā Hawaiki Toa o tēnei ao. Tino waimarie ana mātou, 200 ngā tāngata e uru atu ana ki te wāwāhi o Hawaiki Toa. Āhua 100 ngā kaimahi e haramai atu ana ki te tautoko, ā, ki taku kitenga nui, ā, tērā pea 100 ngā, ngā whānau e haramai atu ana ki te akiaki i te kaupapa hoki. Māpū nui e hoa, māpū nui, nā reira me aha rātou, te hunga kei roto i tēnei kaupapa, me aha rātou? Ā, ko te wāhanga tuatahi ko te kaukau, ā, e whai muri ai i te kaukau ka ruku atu ana rātou mō ā rātou pounamu. Ā, ko te hononga i waenga i te pounamu ka kawe atu ana i runga i te oma, kātahi ka whakawhiti atu ana ki te wāhanga whakamutunga, arā, ko te pā tūwatawata o Hawaiki Tū tēnā. Ā, ka mutu, ā, ka whakatangitangi atu ana ngā taonga puoro kia hoki mai atu ana rātou ki roto i a te ao kikokiko nei. Ka rawe, ka rawe. E mihi ana ki a koe i tēnei whakaaro nui, nō reira he, he kaupapa tēnei, ka haere tonu mō ngā tau maha kei mua i te aroaro, koinā te wawata? Ko taku nei kitenga mō ngā tau e toru kei te heke mai nei, ko te karanga atu ana ki, pērā atu ana ngā kapo o pango, ngā Warriors me kī, haramai atu ana ki te whakamātautau ki tēnei maringa nui mō tātou. Ka whai. Nā, e koa ana au i whakaara ake koe i te ingoa o te kapa Ōpango nā te mea kei te tākaro rātou ki a Airani, ā, hei tēnei rā tapu nei, me te mōhio iho he toa whutupōro koe i ngā wā o mua, ā, nō reira, ki ō whakaaro, ka pēhea te kapa Ōpango ki a Airani hei tēnei rā tapu nei? Ā, kia tūpato ai tātou. Kia tūpato ana te kapa Ōpango, ā, e mahara atu ana ahau i te wā ka tākaro atu ana te kapa Ōpango ki roto i Amerika, i te wā ka whakatūtū ana te, te rōpū a Airini, ā, kore, horekau he taonga pūro e whakatangitangi i tā rātou nei waiata matua. Heoi anō, ko te reo o ngā tāngata E whakapuawai atu ana te mauri ki runga i te, te haka o ngā kapo o Pango, kātahi anō ka mau ana te weriweri ki, ki runga i a rātou, ā, ka, ka wikitōria ana a Airini. Nō reira, ā, kia kaha ana tātou ki te, ā, mataara atu ana ki a rātou i tēnei wā. He pakanga nui kei te haere e taku rangatira, pakanga nui, me te, ā, me te mihi tonu ki a koe i tō whakawātea i a koe, e mōhio ana au kei te pukumahi koe, i te pukumahi koe i te katoa o tēnei wiki ki te whakaoti i ngā whakaritenga mō Hawaiki Toa ka tū āpōpō, engari e mihi ana ki a koe i tēnā whakaaro nui kia whakahaerehia tēnei, tēnei kaupapa hei oranga mō tātou me ā tātou, ā tātou tikanga, o tā, tō tātou ahurea. Nō reira Beast, taku rangatira, taku tuakana, tēnā rā koe, bro. Tēnā koe. Kia ora rā.